Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Monimoni abale nonse, takumananso nthawi ino, nthawi imene timagawana mawu a Mulungu, mawu amene amatithandiza pa moyo wathu wa siku ndi siku kuti tikonze pokaubale kathu ndi Mulungu amene ndi bambo athu, amatikonda, nafe timbwezere chikondi chomwecho. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chifundo cha Mulungu Atate ndinso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse amene lero muli pamenepo kuti tigawane mawuwa. Lero ndakubweretserani pemphero, koma pemphero limeneli ndi pemphero la munthu wosamva. Mutu wa ulaliki wathu lero ndi wakuti Ambuye ndilankhuleni, ndipo ulaliki wathu tiutenga kuchokera pa Luka mutu wa 16 ndime ya 19 mpaka na 30. Nyamulani mabaibulo anu kuti tiwerengere limodzi. Tipemphere. Mulungu Atate athu, ndinu amene nthawi zonse mmatithandiza kuti tisate njira zoyenera pa moyo wathu wa siku ndi siku. Sekulani makutu athu kuti tizimvetsera malangizo ochokera kwa inu ndi kwa anthu ena. Sekulani mitima yathu kuti poteropo mawu anu azifika mpaka na mkati mwathu ndi kutisintha pa moyo wathu wa siku ndi siku. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Mutu wa ulaliki: Ambuye ndilankhuleni. Luka 16 ndime ya 19 mpaka na 30. Panali munthu wina wachuma amene ankavala zovala za mtengo wapatali ndipo ankasangalala ndi kudyerera masiku onse. Panalinso munthu wina dzina lake Lazaro amene ankazagona pa khomo la munthu wachuma uja. Iyeyu anali ndi zilonda m'thupi lonse. Ankalakalaka kudya nyenyeswa zimene zinkagwa pansi kuchokera pa tebulo la wachuma uja. Koma sipokhapo, ngakhale agalu ankabwera nkumazanyambita zilonda zake. Munthu wosauka uja anamwalira, anjelo nkumnyamula nkukamtula m'manja mwa Abrahamu. Munthu wachuma uja nayenso adamwalira, nayikidwa m'manda. Pamene ankazunzika kumalo a anthu akufa, wachuma uja adayang'ana kumwamba naona Abrahamu ali patali ndi Lazaro pambali pakepa. Pamenepo adanena mokweza mawu nati, Atate Abrahamu, mundichitire chifundo. Tumani Lazaro aviyike nsonga ya chala chake m'madzi kuti adzaziziritseko lilime langa, pakuti ndili kuzunzika koposa m'moto muno. Koma Abrahamu adati, Mwana wanga, kumbukira kuti udalandiriratu zokukondweretsa udakali ndi moyo, pamene Lazaro analandira zowawa, koma tsopano akusangalala kuno, pamene iwe ukuzunzika kwambiri. Ndipo pakati pa ife ndi inu pali chipompho, kotero kuti ofuna kuchoka kuno kuwolokera kwanuko sangathe ayi, chimodzimodzinso kuchokera kwanuko kuwolokera kuno. Apo wachuma uja adati, Ndipotu ndikukupemphani atate, kuti mumtume Lazaroyo kuti apite ku nyumba ya bambo anga, kumeneko ndili ndi abale anga asanu, akawachenjeze, kuopa kuti iwonso angabwere kumalo ano amazunzo. Koma Abrahamu adati, Iwo ali ndi mabuku a Mose ndi aneneri, amvere za m'menemo. Iye adati, Iyayi, atate Abrahamu, koma wina atauka kwa akufa nkupita kwa iwo, apo adzatembenuka mtima. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa ulaliki: Ambuye ndilankhuleni. Kuyambira pachiyambi, ndipo izi ndi maphunzitso aakulu a Baibulo, Mulungu ndi amene adalenga zinthu zonsezi. Genesis amatiuza kuti Mulungu ndi amene analenga zonse m'masiku 6 ndipo linalo ndi pamene iye adapuma. Uthenga wa Yohane umanenanso kuti palibe chinthu ndi chimodzi chomwe chimene sichinalengedwe ndi iye. Koma Augustino Woyera amapitiriza nkunena kuti na kumbali ya ife anthu, kumbali ya mtima wa munthu, Mulunguyo anazilengera yekha mitima yathuyo, kotero kuti mitima yathu mkatikati mwakemo imadziwa kuti wake ndi Mulungu, ndipo siyikhazikika malire yake itakhazikika mwa Mulungu amene. Anaterotu Augustine. Komano ngakhale zinthuzi Mulungu adazilenga, Namafuna kuti zikhale monga momwe iye afunira, kunabwerano Satana amene anayamba kupereka maganizo osiyana ndi a Mulungu. Anayamba kukopa zolengedwa za Mulungu zija kuti zikhale kumbali yake. Anayika mwa iwo maganizo ake achisatana nkumamulanda Mulungu anthu olenga yekha. Adamu amene ankadziwa kuti zake zonse zimachokera kwa Mulungu, lero taonani akupanga pangano ndi Satana ndikumamumvera Satana. Mukangowerenga Genesis 3. Lero zinthu zimene zinachitikira Adamu ndi Eva ndi zomwezo zimene zikutichitikira ife, zomwezo zimene zinachitikira makolo athu oyamba aja ndi zimene zikuwachitikira ana athu lero. Ana oleredwa bwino mwa Chikhristu lero akulandidwa ndi Satana, nkumakhala ngati kuti makolo awo sanali Akhristu. Zomwezo zimene zidachitikira akwati oyamba aja Adamu ndi Eva ndi zimene zikuwachitikira maukwati alero. Mzibambo amene adatengedwa ndi mzimayi kuti asungane lero akulandidwa ndi chibwenzi chimene chilibenso ndi mtima omwe wofuna kusungana nkomwe. Nkhani yakulandana, nkhani yakulandidwa ndi nkhani imene ikukula pakati pathu, ndi nkhani imenenso yakulamula likuno. Mkumbukireni Esau. Madalitso a Esau analandidwa, okawalanda nkukhala m'bale wake Yakobo. Genesis 27. Ndiye munthu akalandidwa ndiye kuti zinthuzo sizili m'malo mwake mmene zinayenera kukhala. Mayi uyu anayenera kukhala ndi bambo uyo, koma lero akupezeka bwanji ali ndi bambo uyu? Anachitolanda. Bambo uyu akuyenera kupezeka ndi mkazi uyo, koma bwanji lero mkaziyo alipo yekha? Adachitolandidwa. Kulandana ndiye nkhani yakula, kulandidwa ndiye nkhani ili yayikulu pano. Chimozimozinso mitima imene idayenera kupezeka kwa Mulungu, lero mitima imeneyi yakumufulatira Mulungu uja nkutembenukira kwa Satana. Kodi chachitika nchani? Ansembe amene anayenera kukhala atumiki a Mulungu lero akupezeka akuimba nyimbo za Satana. Iwo amene anayenera kumavomerezana ndi Baibulo lero akuchita zosusana ndi Baibulo. Kodi chikuchitika nchani? Akhristu amene anayenera kukhala kumbali ya Mulungu lero mitima yawo yalandidwa, Satana watenga nkuyamba kuwagwiritsa ntchito. Nkhani yakulandana ndiye nkhani yakulatu. Zinthu zikatere ndiye kuti zafika posakhala bwino, zinthu zikatere ndiye kuti zafika poyipa. Anthu mmakhala m'banja, ndiye mukakhala m'banja zinthu zikatere ankhoswe amayitanidwapo azalondoloze zinthu. Zikasokonekera chonchi ndithu nkhuku imafapo, chiboda ndithu nkuotchedwa kuti ankhoswe amene akugwira ntchito yoluzanitsa anthu aja asaoneke olefuka ndi njala, koma akhale ndi dzitho ndithu zoyikamba nkhani ija mpaka na pamapeto. Awalankhule anthu aja kuti amve mvemvemve mawu amene awathandize kubwerera mu njira ya chilungamo. Ankhoswe amayitanidwa, chonde alankhuleni mayi ako nyumbawa. Ankhoswe amayitanidwa, chonde alankhuleni amuna angawa, kuti zinthu zibwerere m'malo mwake. Komano inu mukuziwa kuti kulankhula mawu sikutha nkhani ayi. Anthu amalankhulidwa koma osamva, anthu amakambiridwa koma anthu osachitika kanthu kalikonse. Mukumbukire nkhani ya Lazaro imene tangowerenga ija. Akuti kunali aneneri, kunali Mose, kunali mabaibulo, onsewa amayesesa kulankhula, koma azibale ake amdala uja, azibale ake amkulu uja olemera uja sanamve kanthu ayi. Anthu ankawazuzula koma iwo osamva. Tawerengani lero, ndi angati mwa inu amene mwalankhulidwapo koma simumva? Azibambo tati tiwerengani, ndi angati mwa ife amene talankhulidwapo koma sitimva? Kodi titati mgulu la anthu ozuzulidwa koma osamva akhale apa, inu simpezekapo? Azimayi, ndi angati mwa inu amene pa zifukwa zosiyanasiyana mwakhala mukuzuzulidwa koma inu osamva? Anyamata, asungwana, ndi kangati kamene mwakhala mukuuzidwa zinthu, kulangizidwa mundumu, koma inu osamva? Ndeti kuti kuyankhula kokha nthawi zina sikutha nkhani. Sikuti tupokuzuzula munthu sumagwirizana ndi zimene anthu aja akunena, aa. Kawirikawiri umakhala kuti ukuwamva bwinobwino anthu aja ndipo ukugwirizana nawo mkatikati mwakomo, komano choti iweyo usinthecho ndiye aa, pamavuta mpamenepo. Mwinanso kuona nambala ya anthu amene akuzuzula nkumaona wekha kuti iya, komatu apa munthune ndikanakhala wokumva nditamva kale. Kodi chimene ndisamvera ine ndi chani? Paulo woyera ndiye ananena kale kuti zimene ineyo ndikufuna kuchita si zimene zikuchitikayi. Anthu amatha kukuzuzula koma kuona kuti mazuzulo awo aja alibe mphamvu iliyonse pa iwe, kodi nkupanga bwanji? Wekha nkumafika pozimvera chisoni, anthu akundilankhula awa, kundifuniratu zabwino kumeneko, koma chifukwa chani munthune sindimva? Chifukwa chani munthune zinthu zija zikungokhala ngati kuti zikulowera uku ndikutulukira uku? Ngakhale ine amene ndikakhala ndimadandaula, ndani amene azalankhule mtima wanga undikumva? Sing'anga wake ndi ndani amene azati akalankhula mtima wanga unkugwedezeka? Chifukwa nonsenu mmati mukamalankhula palibe chimaonapo ine mpang'ono pomwe, mtima wanga susunthikayi. Komatu ndikakhala ndikumazimvera chisoni kuti kodi ine ndi chani, komano kuti ndimve zonena zanuzo ata kumbaliko ndimazilirira kudikira siku, ndimazilirira ndithu kudikira inu, kudikira liwu lina lake limene lizakambe zinthu za tanthauzo moyo mwanga. Mwina alipo ambiri amene alangizidwapo, amene azuzulidwapo, koma okhanso nkumadabwa kuti kuli bwanji munthu ine ndikukhala ngati osamva, bwanji ine ndikukhala ngati munthu osamva zimene anthu akunena. Wachuma uja anaziwa kuti mawu a Mose alibe kanthu, mawu a aneneri sangaphule kalikonse. Anafuna wina wake ochokera kumwamba, adasowa wina wake wobadwa mwa umunthu koma wobwera mwa umulungu, ameneyo amulankhule, ameneyo akalankhule abale ake, poti iye ndiye mwini mtima, poti iye ndiye amene analiko zinthu zonse zisadalengedwe, poti iyeyo ndiye wochokera kwa Mulungu. Anafuna ameneyo apite akalankhule abale ake aja. Ambuye Yesu anamkanira, koma ndimati ndikakhala nani, ndimati ndikakhala nkuunguzaunguza, ndimapanga pemphero lomwelo: Ambuye ndilankhuleni, Ambuye ndilankhuleni, anthuwa andilephera. Lankhulani ndi mtima wanga, muulangize mawu a nzeru monga muziwira inuyo mlengi wake. Muuze chimodzimodzi mtima wangawo ndipo umvese. Muutose pamene mukuziwa kuti mposekemera, muufikepo ndipo muugirigishe mpaka na utekeseke. Ndinu nokha Ambuye amene muziwa mawu okhutitsa mtima wanga. Chonde Ambuye ndilankhuleni. Limeneli ndiye pemphero la munthu osamva, munthu amene akuti akazuzulidwa samva, munthu amene akuti akauzidwa akukhala ngati kuti zingolowera uku kutulukira uko. Ndikupempha Ambuye kuti mundilankhule, mucheze nane ndithu mu mtima mwanga, mundimvesere nkhawa zanga ndi zimene zimandivuta, chifukwa mwina anthuwa amangofikira kundilalatira, anthuwa amangofikira kundinyoza, anthuwa amangofikira kundiloza chala naganiza kuti ndiuchita dala. Saziwa kuti kodi nchiyani chikuchitika m'moyo mwanga. Koma inu Ambuye amene muli odekha, inu amene mmakambirana nane, mundilankhule, Munditenge bwinobwino mwaluso monga muchitira, mundinyengerere ndithu monga kholo lichitira ndi mwana wake. Mulankhule nawo mtima wanga, kuti mwina kuzera mu uphungu wanu ungathe kukhuzumuka. Limenelo ndiye pemphero la munthu wosamva, munthu amene anthu akamanzuzula asamva, koma akakhala kumbali kwakeko yekhanso amadziwa kuti komatu munthune ndinanena kupangapo kena kake pamoyo wanga. Sikuti tilipo ambiri ayi, tilipo ochepa, chifukwa anzathu onse amamva, koma mwina tilipo ochepafe amene sitimva. Tilipo ochepa ndithu, ochepa kwambiri, amene takhala tikulankhulidwapo ndi anthu anzathu pa zina zake zimene tidayenera kuzisintha. Anthu osiyanasiyana akhala ndithu akutilankhula, koma mawu awo safikapoyi poti nkutembenuza mitima yathu. Anthu akhala akutidandaula, akukudandaulani, koma osasinthayi. Achimwene, muli ndi mtima waliuma, tasinthani. Simuthandiza abale anu, simuthandiza anzanu, amayi anu akukudandaulani. Osamveka iye, osamveka olo pang'ono. Achimwene, ndithu ndinu munthu wankhanza, kuntchito anthu amakudandaulani, anthu nkumakuyankhulani, koma osamveka. Aino achimwene, mwina mutachepesapo mowawu, akumphakati nkumakuyenderani. Bwanji muzibwerako kuchalichi kuzasonkhana ndi anzanu? Koma mwaonsewa akamanena inu nkumamva ndithu kuti anthuwa akulankhulatu, koma zonse zimene akunenazo popanda nchimodzi chomwe chotanthauza kanthu kalikonse m'moyo mwanu, mtima wanu osasunthika olo pang'ono. Kodi nanga azanene zinthu zomveka mu mtima mwanu ndani? Azakuyankhuleni inu ndikumva ndi ndani? Nchifukwa chake mwina mungondijowina mpemphero langali, pemphero la munthu wosamva, lopempha Mulungu kuti poti mwina mitima yathu anayilenga ndi iye, mwina iyeyo akulankhuleni, apite nanu kumzengezi, kuti mwina pobwera kumeneko kaliwu kake kawii kangakhale kokhako kosuntha mtima wanu. Ambuye ndilankhuleni. Anthu kukulephera kuti mayi inu pakamwapa pakamwapa, ndinu mkhristu wa lejiyo, ndinu mkhristu wa kwaya, tachepesani pakamwapa, kumangolowera uku kutulukira uku. Kodi ndani azakuyankhuleni zinthu zatanthauzo mkhutu mwanu? Mwina nokha nkumafuna kuti mwina mutakhala ka discipline koma kungodabwa chinthu chikachitika mwalankhula. Ingondijoyinani lero, joyinani gulu langa ndithu la anthu osamva. Timpemphe Mulungu, Ambuye ndilankhuleni, ndilankhuleni ndithu Ambuye. Paulo wochedwa Saulo samamva za munthu, palibe amene akanatha kumusuntha m'maganizo ake ayi, chifukwa kwa iye mtima mwakemo amachita zinthu zolondola. Nzotheka ndithu anthu kumakuuza zoti ndiwe munthu wa nsanje yoyipa, koma iwe mtima mwako nkumamva ngati kuti uchita chinthu choyenera. Palibe amene akanatha kumusuntha Paulo, ndi Mulungu yekha amene liwu lake linaboleza mpaka mumtima mwa Paulo. Mulungu akati, Saulo, Saulo, ukundizunziranji? Amati akati Saulo, liwu limeneli limakumba ndithu mpaka na mkati mwa mtima wa Saulo. Akati Saulo, limakhala ngati lupanga loyaka moto likuyenda nalibowola mopsereza mu mtima mwa Paulo. Saulo ndithu ngati nsikiro obolera mpini powotcherera khasu. Mawu a Mulungu ngakuthwa, limatero tu Baibulo, ngati lupanga amabaya kufikira mmene muli molumikizana minofu ndi mafuta. Ndi Mulungu yekha amene anatha kulankhula ndi Saulo ndi kumfikira mpaka na mkatikati mwenimweni mwa mtima wake. Nchifukwa chake nane ndikakhala Ndikusamva kwangako kupemphera kokha ndimapemphera kuti chonde Ambuye mundilankhule, mulankhule nani. Ngati tili gulu limodzi ndijoyineni madzulo liwonse musanagone, pemphero lalifupi kwambiri. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chonde Ambuye ndilankhuleni. Mwana olowerera uja wa pa Luka 15 palibe amene anamulankhula. Bambo ake anankanika asanachoke, mayi wake anandandaula koma sizidapindule kanthu, mchimwene wake anamphera mtima koma pachabe. Koma kudanka iyeko, Mulungu yekha ndi amene anali ndi mawu otha kulunjika pansi pa mtima wake ndikuwufukula ngati khasu pa bandira, nkuwutembenuzira mkati ngati malaya ochapidwa nkuyanikidwa pa chingwe. Yekha nkuzazuka nkunena mpakamwa pake, ndibwerera kwa bambo wanga ndikampepese. Kuli asungwana okanika kunja kuno kukamtengera anamkungwi kuti amulange kawiri. Anamkungwi ndikupukusa mutu, mwana ngati amene sitinamuone, kunkokera mkichini kuti amulange kawiri ndikulankhula naye, otuluka monalira nkukhala amayi ake molomoti azilira iyeyi. Kumpsera mtima ndikummenya obinya nkukhala omenyawe, iye nayenda motumbwa ngati bakha okapizidwa madzi. Yekhanso nkumaziwa kuti koma ine ndine wokanika basi. Na ngati mukuziwa kuti muli gulu langali, lowa nawoni mgulu mwanga ndithu. Musanagone, dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Ambuye ndilankhuleni. Ndikuziwa nkhani ya bambo wina amene anayambisa kampani ndikumtenga mwana wake ndikuti, mwana iwe tiye uzikandithandiza ntchito. Mwana uja kaya ndi satana anamulowa ndikupita mpaka ku khoti ndikukalembesa mulandu ndithu, abambo anga andibera kampani yanga. Anthu iyi, kodi kampani ija ndimayesa ndiye abambo ako? Aliya, kampani ija ndi yanga, anandibera ndi abambo anga. Mpaka mulandu uja ndikuwina, abambo aja ndikuthamangisidwa kampani yokhala yawo. Amayi ake kulephera kuli mwana iwe ndi chani ungapange zimenezo abambo ake. Ndikukatengera nditi zigawe ngati nzake kumayendesa ati kampani ija. Anthu kumuyankhula muno ndi muno osamveka. Koma Mulungu yekha kumbaliko ndi amene anatha kumaubola mtima uja pang'ono pang'ono pang'ono. Ndi Mulungu yekha amene anatha kukamba liwu lopweteka lokafika mpaka na mkati, lopweteka ndithu ngati zino loboka. Mwana uja yekha ndikubwera kwa abambo ake akulira misozi ili kuno, abambo pepani ndinakulakwirani, pepani sindikazo chinapanga ineyi, ndinakulakwirani. Abambo ajanso ndikumva chisoni, amayi ake ndikumva chisoni, nawonso ndikuyamba kulira. Ndi Mulungu yekha amene anthu osamvafe angathe kutilankhula ndikufika poti ndikumva. Ndiye ndikuti ngati muli gulu langa la anthu osamva, chonde ndijoyineni. Tizipanga pemphero limeneli usiku tisanagone, tipange kabungwe kathu ndithu kupanga pemphero limeneli. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, Ambuye chonde ndilankhuleni. Lembani kapepala mumate kuseri kwa chiseko cha nyumba yanu, kuti mukangoti chiseko gwi musanatsekule nkutuluka muzoona pemphero limeneli, Ambuye ndilankhuleni. Tipemphere. Mulungu Atate athu, ndinu amene mawu anu amafika penipeni m'mitima mwathu ndi kutitembenuza kuti titembenukire kwa inu. Lankhula nafe nife anthu osamva, kuti choncho liwu lanu litithandize kutembenuka mtima, poti anthuwa atilephera. Kupempha zonsezi dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Ndakuthokozani abale, tiye tonse tizakhale pamenepo tsiku lina tizagawanenso mawu a Mulungu. Munali ndine yemwe uja Elizeyo Bambo.